Kaha iyo. Ano man? Pabor ba kamo hapagbalyuhan kolor han Surge of Hope Okay. o Yolanda Marker ha barangay Kalugkog Tan-awan Leyte mahuman mag-viral ha social media. Brigada Encuentro! Brigada Encuentro! Ya ko abo yun akini nga baga pagbago. Jesus, Ginoo ko. Kaya ano na mo yung kahito aber? Number 1, Ano man? paano man la ito nit baga masiring kita Di ganitong pareho. new generation na kita yan. Ginoo ko. Parehos la iton partner hit baga siyempre kon gusto mo hin mas baga makinang Makintab. makintab Baga tumagtang. Oo, nga baga makaka diriman hiya makaka inganyo mga tao pero hamatay ton tao mao pay kitaon. Ginoo ko. Maram ka, pag siniring ang Memorial Park mo doy, dapat itong color ito tutulugod la. It's either white and then itom or brown. Amo na ito ang color. Kaya mo ito't na simbolo at busag. Hiton kapayapaan. Kung magato, nasimbolo at langit. Tapos itong brown naman, nasimbolo itong tao. Nga nitong itom, nasimbolo naman itong iya mga kamatayon. Kay kung kikitaon na to. Ito niya na, kita kahit ano at niya na color. May da pink, may da yellow, may da blue, may da pula, may da blue. May ano pa din ito, rainbow. Dere itong ringo. Para pala, kumbaga, dinahito nga mga kolor. Jesus, na dere. simbolo iton, para laton aton watawat ng Pilipinas. Agoy, may pula, may blue, may busag. Pwede nga kumita, hin memorial, kanamot memorial pra ka Pilipinas, diri mang coral fall. Coral Fall. Opo. Number 1, siring ko pa man ngani, og saman ininira koloran liwat, og saman inin baga, inin ibahon iton disenyo iton kolor, umagi inin hinbaga mga... Agoy, tama proseso na naman, Ginoo ko. Pinagambaniyon mga nadiri. Damo nga tumipa, ibig sabihin, warain maging tamang proseso. Para man may natipat man lalugod di dahil baga... Waray. Politika na naman! Dere iton politika! politika! Hanang natatanda mo nga mga kuwan, nagabay nga mga administrasyon. Siring ko pa man gani, ang politika iton dida. Ambot nga ni na reklamo dida kung baga may adaba iton nira dida baga kuwan. And then, mga... mga reklamo kung mga nagkamatay dida nga nilubong. Ginoo ko. May na ito na reklamo, kaya may natin na nagka... Kay siring nga ni nga membrot pamilya. Baro ka man ada, nahinumdum ka man ada, atong kin-interview. Nga diri man iton basihan, iton kolor. Kay oo gan. Ang importante, natataga nira, hin pagigugma, natataga nira yung pagdumdum, kahit aada dida. Siring pa man nga ni, mas maupay nga ni kuno yan na, kaya natataga nin atensyon yung importansya. Diingga kumita hin Memorial Park nga nilagi. Ngayit nga colorful. Ada tanawan. Sa tanawan na laki. Nadiri ka mo naman ito. ba? Agoy, Ginoo ko.